Wyt ti'n mynd i fri eisiau deall i Seldra? Gweld ystyr i anobaith dyddagra? Arwyddo cad i'r caneuon ar blino, a'r ysfau fyth byd a deffro? Pam dadansoddi y syllu wacder, a'r stumog yn llawn chwerwder? Yr atgofion yn troi yn gymylau, a thymenydd yn farwd a'n gyffuriau? Oes pwrpas deffro i'r boreiau, gan wybod mae hirach i'r oriau, a weld gwyneb yn nymder y tonau, a chysgod yn tywyllu ofnau. Ac un sigaret ddi-derfyn yw'r unig gusan ar wefus rhywun, sy'n ddall i bob dim ond i ganu, heb weld ei gwmpas gariad yn pydru.